Ento Cerrahi Tıp Merkezi bilgilendiriyor. Horlayan bir çocuk normal midir? Çocuklar horlar mı? Bu önemsenmesi gerekli bir durum mu? Evet, çok önemsenmesi gerekli bir durum. Çünkü normalde horlama hava yolundaki darlık sebebiyle çevre dokuların titreşimi sonucu ortaya çıkıyor. Ve sağlıklı bir çocukta horlama sesinin olmaması gerekiyor. Peki çocukta horlama var. Arada da soluğunda kesilme oluyor. Bu önemli mi? Bu çok önemli. Çok da tehlikeli bir durum. Erişkin bir hastada saatte 5 adede kadar olan uykuda tıkanmayı biz normal kabul edebiliyoruz. Ama bir çocukta gecede tek bir uykuda tıkanma bile çok ciddi, önemsenmesi gereken ve tedavi olması gereken bir durum haline geliyor. Normalde hiç horlamayan bir çocuk nezle olduğunda, grip olduğunda, burnu tıkandığında horlayabilir. Ama horlama süreklilik arz ediyorsa, hastalık durumundan bağımsız ortaya çıkıyorsa, ağız iç kuyuma, gece terlemeleri, sürekli sağa sola dönmeyle devam ediyorsa, o zaman bu çocukta hava yolunu tıkayan, yer kaplayan büyük bir geniz eti, büyük bir bademcik ya da hem büyük geniz eti hem büyük bir bademcik söz konusu olabilir. Geniz etinin alınması, bademciğin alınması, uykuda solunum problemlerinin, gece terlemelerinin, sağa sola aşırı dönmenin ortadan kalkmasına yol açabileceği gibi REM uykusu dediğimiz kaliteli derin uykunun uyunmasını ve büyüme hormonu salınımının artarak çocukta büyüme gelişmenin hızlanmasını da sağlar. O yüzden çocuk horlamasını önemsememiz lazım. Hele uykuda tıkanmayla beraber, arada soluk kesilmeleriyle beraber devam ediyorsa mutlaka bir kulak boğaz hekimine başvurmamız gerekiyor.